To, eh, ti ku zaan la kpe ka puhiri Northern Movie fans zaa nangban yini n-ti tabili kaman Abɔrmahim mini Saida fans zaa nangban yini ti ban ʒi kpe ŋɔ. Eh, ti votibu maa piligiya Northern Movie Awards maa so yuuni ŋɔ mani n-zani. And last year maa Mr. Ewura diya, to, ti, ti paɣiya pa yi daa support o shɛm maa. So yuuni ti suhirila sokam ŋun kam lihiri ti ŋɔ zaŋmi a support ti Abɔrmahim. One vote di nyɛla one cedi i gbaaya di zuɣu di paya di galisimi a zaŋda so sokam ku doli code shɛli din pa di zuɣu ŋɔ maa a ku ku text ma ni number shɛli din lahi pa di zuɣu maa mobile money number n bala di zuɣu yaa di nyɛ votibu maa nyɛndami 100 million shɛli din be a sani yoma la Fɔi di niŋ na, a gba yabo ka chɛ ti bɔri yomyom pam. N ti zo doo, a yɛri ni 100 million maa. Di suhu ti ŋugi o, Di ku nyɛmi yaa, di tu ni di kana tiŋa. Ti kuli zaandila kpe ka ŋmɛri nupuɣu tiri Dagbaŋ nanim zaa. I bia, i yaaŋa, a bɔri mahim. Yuuni ŋɔ ŋuni n-zani, ŋuni ka ti bɔri ni o kpuɣi jaashee maa. Di zuɣu ti ku zaandila kpe ka puhiri ti ya ŋɔ nanim zaa ni bɛ yina ti tab sɔŋ Asanza ninkura zaa ban be ya ŋɔ. Tamale daani paɣaba zaa yimyana nti tab sɔŋ a bɔri mahim ka o kpuɣi jaashee maa. Sokam mi o ni niŋdi binyɛr shɛŋa. O ni yihiri waa maa mi ti tuma ŋɔ maa waazu m-bala hoo. O ni yihiri waazu shɛli a ni tooi lihi filim ka di zaŋ mala m-mali a dundɔŋ a mini a paɣaba. A ni tooi lihi filim bee a bia ni tooi lihi filim ka di jɛrigira ka di zaŋ mali o. Di zuɣu sokam mi mi a bɔri maa ni niŋdi li shɛm. Di zuɣu n ku yɛn zanila kpe ka chɛ ka n tizɔdoo maa boli code maa n-zaŋ ti ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm. Tɔ! Ti mi ku yɛn zaŋ li n-ti ti zaa, ŋunkam zaa be di puuni lala big platform maa zuɣu, ŋunkam zaa doli ti code maa ku nyɛla yaa star 800 star ka niŋ 714 ka niŋ hash. A yi send li a zaa di yɛn na press one ka a pressi a gba yɛli ka di waa ni na a dihimi nominee code maa so di mi nyɛ WA 22 a saha so a yi pahila ka lahi labi send di yɛn nyɛla ni vote dibaa ka a yɛn vote. A malila 100 cedis, 50 cedis hali 20 cedis ti ku bɔri ni ti Dagbaŋ zaa ha yina tabi sɔŋ a bɔri maa ka o di award maa. Di tu o mi, di simsi o mi, dama o ni tumdi tuun shɛli sokam mi li, ka man lan yɛn yɛli, N tizɔdoo, di tu ni a zani kpe m-puhi sokam zaa ha naŋgban yini, ka bɛ baŋ ni kaman dee nyini n-shiri zani ni a kpuɣi jaashee maa, dama a saɣiya ni a shɛla di ni. N shɛli wali n shɛya ka dari cheeni ka dari watch lala n-nyɛ li. Tuuli ti ko m-puhila Dagbaŋ nanim zaa, ti puhiri Naa Gbewaa ka puhiri n yab Yoona. N puhiri n yab Savelugu lana, ka puhi n yab Diya lana, Karina Miɛŋgbaŋ lana, Dagbaŋ nanim maa zaa nti tabili n yab Lamashe naa ni n yab Toli naa ni n yab Saɣindari naa. A bi boli bimbila yuli maa n yab maa. Yoo, ti kpɛrina bimbila, bimbila gbaŋ la ti kuhira n yaba. Yoo, yaba sɔŋ ti yaa, naawuni ka ti dili bimbila gbaŋ la yɛn vooti mi. Amaa lala. Ti 10,000 votes dola n yab ni o vooti. Masha Allah, din ku nyɛ shɛm m-bala maa, ti puhiya ka pahi.